الكتاب. من الكتاب. Ken bire awa a da digamen kiɲoyi. A na do Muhammadu ay keta. وأنزلنا إليك الكتاب بالحق. A da kitabe ɲankandi katanŋa. Ti sobe ɲeyi, ti tonŋu ɲeyi. A ga rini مصدقا لما بين يديه. Kebe ga ri a kane nalli na a tonŋundi na jikiniye. Kitabu benu ga ra ka nalli jikiniya. ومهيمنا عليه, nalli domine xadi. Nalli ɲa yaxanji ŋa kammen ŋure. Kitabu danginto ku nalli ɲa yaxanji kammen ŋure. I su ni jiɲa xa ke anan xora ke. Ken bire فاحكم بينهم. An nan kiti naxa بما أنزل الله. Alla ga da kebe yanqandi, ولا تتبع أهواءهم. Maxa i sogo, maxa batu. عما جاءك من الحق. Sobe be ga ra ŋa tonŋu kebe ga ri, a ga ra n kitendi. Maxa duŋe soro ku sogon batta de. Ken bire لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. Da kille ɲa kini hohoy. A da terera, an ga terneti kille be, an ga marneti kille be. A da ken kini hohoy. A da luwa ɲa kini hohoy, a da annabi ɲimmu kusu. A da luwa ɲa kini i da gari. Ama sere su warati duy. Ama noqu su warati duy ti xa i mena xa sariyan kutu ti duy. Ken bire, وأن احكم، ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة. A ga liŋe Alla da gencinŋa a ɲa xa ɲaana, ewa, hedde baane, a ɲa xa surono hedde baane noxondi, xa suna ɲa hedde baane. ولكن ليبلوكم, a da ke ɲa na xawre a baga, فيما آتاكم, a ga da kebe kina xay. A da Qur'ana kina xay, a ga liŋa da ra ɲa su duŋendini Qur'ana ta baane. Xa a da Qur'ana kera xa kun kitende, soro yogonu, i na ken pasi da xunni wutuwa. Ken pasi da xunni wutuwa, mais ke ɲa na maxa xa kun cigindi xa ganta Alla sariyan cigindi xa jamanun kamma. فاستبقوا الخيرات, xa da me sama jemu ɲa, jemu ni na Alla sariyan ɲa sigindi, jemu ni na mbirete an ga ni dina kebe ya. إلى الله مرجعكم جميعا. A su yille ni katti Alla. I be ga na yille ma, an ga yille ni moxo kebe ken ke, xa su yille ni katti Alla. I ga n xursini a ba, i ga n boxono a ba, i ga n barakana a ba. An ga na ɲa moxo su di, a su yille ni katti Alla. Sere be ga kari texen kamma ba. A su yille ran ni katti Alla. A su xa yille na xanne a kamma. An do xanne an daga na xanne ɲin. فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون. Xa ga ɲi me soxini hinu kuben di a na ke mbangandi xa da. A na jaxa sede xadi, وأن احكم بينهم بما أنزل الله. An nan kiti i naxa ti hobe Alla ga da yanqanda ya ga ni maxa kiti naxa ti hotana yi de. An ke ɲi me liŋun pe sere tana liŋu he, an ke n cogo he sere tana sogo he. Non, non, non. A ya ga ni musilime maxa duŋe kitini ti hoyi Alla liŋu ga he, Alla sogo ga he. Ken ga ɲa sere tana sogoyi, ken ga ɲa sere tana kite, sere ɲa, ho ho a kite ga ni, an ga na duŋe, an na tunantiya, an da silamaxun doro ken ke mbora bakka duyi. Ken ɲa halle. Ewa, an ga tu waxatini soro yogono xa ga ku tuni ɲa sangata ho ŋa moxo kebe. Tellement que i ga sangana ti silamaxun, i ga na sariyan xibare muguta, an ga kono moxo yere tini ti ken xawariji, ken kiyai, ken kiyai. Mele mina misaxu ɲana liŋora, o nta sikkino. Ken bire, وأن احكم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم. Nan maxi sogon batu, واحذرهم, an moxontiya siri, أن يفتنوك, i na maxa daga an jarabi, i na maxa daga an pitina. I na maxa daga an jarabi عن بعض ما أنزل الله إليك. Alla ga da hoyogo be, hobe yanqandi an kamma ken yogo. I na maxa daga an pitina bakka ken di. I na maxa daga an jarabi bakka ken kamma. O ku yanqa bakka, gello gama yanqa bakka su kamma. O yanqa bakka 80% ken cu kamma. Alla ga ti عن بعض, a yogo. Hari buccinne, hari kette ɲa. An moxontu siri de. I do ku yanqandi bakka, Alla ga da kebe yanqandi meni me kamma, ti laïcité n toxon. Alla xa da gongo ɲa katu annabi ɲimme ɲi, da kona xa da. A toxon xadi Kinen ga dangi yanqindanan, kinen ga daga suwa ŋa na laga kammunde. Ya axi, maxa yanqindanan tirinda da ken kambuwa. Alla ga na golle, Alla ga na gongon xotondi annabi ɲimme ɲa kamma. Digame wo ku maxa ba. O ku xa hay taxuno su ya yaxin ŋa yi. Hera sunto maxa sehe suranta ko nangana ko, ewa, muslimu ɲimen ci kankani ken terroriste ɲa yi, ken ke yi, ken ke yi, ken ke yi. Ken bire, fa in tawallaw. Alla hati gongo xote litini xadi. Fa in tawallaw. Fa'lamu annama yuridu Allah an yusibahum bi ba'di dhunubihim. I ga na i halle koyi, i ga na i karan koyi, i ga na bara. A wure hati nan tanke na maxa dagaran gollen. I toxono. Alla da ra muruwa. An yusibahum bi ba'di dhunubihim. I ga ra golli bure be dabarini, i golli bure ke li ke yogo soxi kamma. Wa inna kathiran minan nasi la fasiqun. Sere gebe soro kudi. Sara maɲante ɲani. Bonondindana ɲani, kafiri ɲani. Ken bire Alla hay tirindini na haqilante su, a ɲimmena siga, afa hukmul jahiliyati yabghun. Xa kuna laïcité ɲa mulla dustur, ke, jamanen cariya ŋa ba. Xa kuna jahilin kite ɲa mulla. Bo ni hadamaren men cuni jahilin. Yali, o kurini, o ku yimme wata hadamaren men cugani jahilin. Soro na re, soro hilli sikki naxati, ma soro na, jamanen na soro tawoni ti kunda sariya karanden xara. I kunna ri sariyan kutuna woro kamma ti, i kunda sariya karanden ɲa xara. I serera na, kebe ga mari xarana kammo. Hube ga bite ɲa di. An na ho ɲa xarana, hari i ga kebe xilli tuwaxu yimme, ke a ti sangata ho ɲa ba. Tuwaxu nga ni kebe. Yali kera wa ɲaana tuwaxu yi ba. Kebe ga ma ɲa. Kebe ga bite ɲa di. Hadamaren men na ken tunu kammo. Alla na ken tu. Alla ntini ke dabari ke na ke a sarana. Ke dabari ke na ke a sarana. Ke ga na dabari ke a dabari ke a ni telengontaxu ke a sireni ke a sireni. Afa hukmul jahiliyati yabghun. I na laïcité ɲa mulla. A xa ke xonnu su ga wo xenpa. Wa man ahsanu min Allahi hukma. Ko kiiten nan gemunta Alla kiiten. Ko kiiten nan piso Alla kiiten. Xa, li qawmin yuqinuna. Ke digame na do sere ɲa, sere be ni soxunten ga yi nanti Alla wa no. I danxanaxunten ga yi nanti Alla wa no. Alla, ko i danxanaxunten ga ti Qur'ana ke, i danxanaxunten ga ti Annabi ɲimme ke, faraxun ŋa nanti Alla nda xey. Mais an ga da soron ŋori, i ga ma dunŋe te ta, i ga ma Qur'ana ke kitindi ta. Alla haxa da Qur'an di a nan ta an na tu, danxanaxu an ti maxa Alla n xibare ŋa de. Ken bire musilimo danxanaxu an ti maxa nanti Alla wa no, i xa na du xilli musilimo ɲa. Sehenta kafirinu kun maxa. I ga ma sigindi, an na tu nanti danxanaxu an ti maxa Alla kamma. Alla, a wa no ba, i soxunte yimme nta i siri. Fare ke faraxu, Qur'ana ke Alla digame, nanti Qur'ana ke na Alla digame ɲi. Sexiro nti maxa kamma de. Sexiro ga na i maxa kamma, golle ŋa daga na kundu ba. Ken bire qul, noqu tana ga da ti, qul inni ala bayyinatin min rabbi, wa kadhabtum bihi ma indi ma tasta'jiluna bihi. Inil hukmu illa lillah. Suratul An'am. Inil hukmu, mahallu shahid. Inil hukmu illa lillah. Alla baane ni debe gumen. Alla baane ni debe gumaxu nta sere su da Alla halle. Debe gumaxu nta sere su, jaman gumaxu nta sere su da Alla halle. Ka gumaxu nta sere su da Alla halle. Boni yaqussul haqqa wa huwa khairul fasilin. Fatandanon po sire na soron patami na gemunden dabari. A ho siren ni Alla, Alla baane kolot. Sere wo sere ranta soro marna moxo be a gan xawa. Sere ranta yi, sere ranta soro marna moxo be gan xawa. Ken paxilenta sere, ken tuwaxunta sere da. Sere be ga na sikki soro marande ŋa, an na marande ke wutu Alla yi. An ga ma marande ke wutu Alla yi, nan ta an ga marande ke ɲaana ta ɲimme, an bonondindini baane ya. Digamen ta ken noxondi. Ken bire Suratul An'am. Alla ti xadi, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Xa kaman be ga da kammun do ɲiɲen taga. Déjà ti xa kaman be. O ga na sige nan to kaman ɲeni. Yali o de mu ke ŋalla minne yi. An kaman na ɲa hoy. Ma hon kama o na hari, masayilan kato ku yimme do, hibenu kamanun ga no kuyi. An telefo ke, an a kaman ga nan. An ka ke kaman ga nan. An ɲiramu ku kaman ga nan. Yali an ke ɲa seriyan ni kama, mi ku ɲa seriyan nan kama. Mi ku ɲimmenu a na i lunŋu ɲaana. Komi doroke ɲantini nono no lenki an ti londini. Ken ce yimme a doroke ndaba. Ma telefon tini a no an na ke a xilli tinŋa, an ta ke xilli tinŋa. Bon, lenki n ke ra nta xirindini. Lenki ta duŋene. An ga ta an ga na ke ŋori telefo si. Telefo su ga ti nta xirindini lenki. Xo telefo su ga na bara xirindini. A di golle ŋa ra bono. Telefo ŋa na bono a na ga ra nta xirindini. Maxa telefo golle be ga ɲaana te a ga nta xa ken dabarina bono. Tele golle be ga n xawa deberini te a ga nta dabarina bono. Ken ɲa halle, a ri na n payindi te, na hayya, na hinun payi te, na xibarun payi te, na kasetun ladi na hay. Iramen ga nta xi gollen dabarini, iramen ga ri an na rondiya. A ga ra nta xa ronde sirono a bono. Tohun ga ri an na rondiya, a ga ra nta xa rono a bono. A ɲa ke ta loxantandi ke taw, a bono an kenda. A ɲa ke ta boxe a bono, a ga ra an ga ma rondi ke, an ga da xobo an ke ɲaana ronda, an ga ma ronda a bono. Ken bire hadamarenmun xa bono. Sere maxa sima nanti siro kundu. Hadamarenmun bono, hadamarenmun bonne, a responsable ni musilimo ɲi. Bone Alla da ɲiɲen xaliha musilimo ɲi. Alla da ɲiɲen xaliha musilimo ɲi. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Ken bire hadamarenmun bono, musilimo ɲimme na kumpo bononto noxo ɲi di. Musilimo ɲimme bononte ɲi ni. Seren ga ma bono, an ga tu nanta an kaman ken xoni, golle ya na ŋa, an na ken golle, an ga ri ti golle be, an na ken ɲa dabarina, an ga ma ken dabari, an bononte ɲi ni. Haqilantaxu. Hari haqile ga nta henu benu, an ga tu, o nta tini haqile wa hare ke ŋa siya ma teley, ma telefoy. Wa kudu haqile konno ba. Xa i kumpa i gollun dabarini, i ga na bono, a i ra nta xi gollun dabarini. Mais hadamarenme haqilen ga n ken be. An ga ra wa sikki karama, n ke ga ri ti yimme be. An, déjà seren ga ri ti yimme be, an ta haratu yimme hina. Haqilante, ken xa gemme kammo. Seren xa ra wa simana nanti, i ke ga ke duna di, tonŋu ɲeni ke maxa i ga du kitini. Ken ni haqilan balaxu ɲi. Haqilan balaxun xenpa ɲeni seren na li, an na mare ta ɲimme linŋu. Man na mare ti sere linŋu. An na du mara ma sere na mara. Non, non, non. Sere wo sere ga na i sere marana. Sere wo sere ga na i duŋene sere marandey. Mana ɲi ken sere ga marana ti Alla ya, ga marana ti Qur'ana ya, ga marana ti faren padi su ɲi. Faren ga da Qur'ana ke golli moxo ke be. Ke ga he. An ta tella ken da, an ta tella ken da, an na batu. Ken pidi. Cimenu mo ga ri si batiye ke xa kam. Boni batiye ke xa a bononte ɲa no maxa. O ga a go haqilunu moxo ke be. Mame, mame kaba kori. Ken bire, Alla hay a konno da, إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره. Alla ga da kammu ke do ɲi ke su tege moxon ko, i ga moxo ke be. Digamen ga ro noxu be sasa, a ti, ألا له الخلق والأمر. Xa yimme na hayi ke, an ga da ke be dabari. Na ken ŋa ra gollen, ken nan ke ɲa kama, ken nan ke ɲa ra ma, ken na ke ɲimme a da. An be ga da mobilin dabari. An ke ɲa na a walla gollen ŋa, ma ke ɲa na an ke ŋa la gollen ŋa. Ma ke ɲimme an gollini ti duyi. An be ga da telefon xobo, masalan. An na walla yimme ga gollini ti duyi, ma an ke ɲa na gollini. Aya gani, an ga da telefon xobo, an ga da numéro ladi. An na walla yimme ga xirindini ti duyi ba, ma an ke ɲa na numéro lone di. An ga tini kati xiri, a na xiri. Haqilante su an na tun, an tini an ɲa na numéro ke lone di. An ga da yiramun xobo, an ɲimme a ni ronni yiramu ku yimme ntarini kampina ngarsan. An ga da tohonun xobo, an ɲa ni rondini. Ewa, an ga na tele be xobo, an ɲa na kumunu. Ken bire, kan moxoni hadamarenme an da n paqilun ga sikki. An ke ŋa ta an ke ma du taga, an ke ma ta ma, an ke ŋa ta ma ke duna taga, an ma har bane dabari ke duna noxondi. An ga da hoho dabari, an da a wutu bakka wande xalle ɲa di. Ken ŋa ndene Alla yi. An ga katina telefo a dabari. Telefo ke, a ga bogu kebe di, an ma har bane dabari. A ga dabari moxo kebe, an ma ho dabara noxon di. An paxile ke a ga ni, an ma ho dabari, an paxile ke dabari moxo yimme tuba. Ken bire haxile ke a ga katina kesu dabari. Worni siga an paxile ke a kama an ga na tanga an noxon ŋa la du kane. An paxile ke wo, an ɲa nda dabari ba. An ɲimme an da du dabari ba. An ɲimme ga ma du dabari. Kondan ken dabari manke nga katina ke dabari. Manke nga katina ke hixore dabari. Manke nga legeri ke an ɲimme ga ra hibe dabari na ke ɲaɲa an kaman ŋa dubane. Manan kusantara an ke melle me ɲaɲa an kaman. Bawoni a ga da hinu ɲa. Kumpinu ga xoran paxilendi. An ke nga konto siki hari Alla tegi ho bane. Ken na mungunde hadamarenmu ku dabarindi ho kawan, kafa finto kusuy. Ta bane. Ken bire Alla a ti xa da xa toronŋu xananterinke. Lahul khalqu. A ya nda taganden dabari. Wal amru, taganduku, taganduku, tege hono ku, ni wara golle ŋa ken na ya da. A ya ga ni tege hono ku marande. A ya ba a bane hon, tabarakallah, rabbul alamin. Rabbul alamin ke me a koyini, anti golle ɲeme. Duna su kaman na yayi. A su kaman ga na yayi. Hon kama, a ya linŋun na hon kamma. Ken po yimme linŋun ti yimme kamma. Ken po linŋun ga na ri yimme kamma ko to so a bono a lew. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا. Amma soro ŋori ku benu ga tini ti kundi muslimo. I saxa ŋa an do kebe gari. وما أنزل من قبلك, i saxu an ga ti kebe ran kane, Tawreta, Injil, o saxa su yi. Xa يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت. Taxut. Ho ho heti taxuti. A wa ɲaana seren ŋa, a wa ɲaana sollen ŋa, a wa ɲaana ho hoy. Hube gani, a ga an dangindini Alla yi, nan dinga ho tana banŋe. Xo, an ga dangini Alla yi kitendi marandendi, nan mare ho tana yi. Kitendi nan dangi Alla yi, nan daga kiten kutu sere tana maxa. A ya gani, nan daga sere ɲani saran kite liti. Ken meni tana laïcité n palle. Nanti, Alla ni raqen bugu hinundi. Bon, an ga tu Alla ga ni raqen bugu jamanen daga kanen, jamanen pinundi, deben pinundi, kan pinundi. A wure yani nanti, ewa, gajaŋu ɲa ɲaana, heyu ɲa ɲaana, yaxari ŋallu ɲa ɲaana, ho, hinun damben cuwa ɲaana. Bo sasa, adamaren mulle hi ɲaana, saharinte heranti maxa mina ɲi kite a noxondi. A ga kitini naxa tonŋun na ɲa maxa tonŋun ta maxa, tonŋun na maxa du ke, tonŋun ta maxa du ke. Ke yani, ke yani, ke yani, ke yani. Alla hayru, bon, an telle ke muru koy, an ga na daga ke muru ti soro kuy menu kilu ɲi. I nta wutu ti kilu ku, i na wutu ti yonki lunŋu ɲi. Boni, o na simmana xo i na a taxuni kilu ku a kamma. Non, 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 haqqile ɲimme nta duŋene kite kutunu duyi. Hada haqqile sire su, a nta duŋene na ɲi du marana. Haqqile ŋa na bono yani a ga tini ti wa du marana. A ga yelene garen citini haqqile ŋa. Abadan. A yonki lunŋu ɲeni. A yonki ke lunŋun ni ke yi. A yonki ke hi siri ŋalle ɲeni. A ɲaxen payi yonki ke. A na mullana hari Alla, Alla xu ke a kini duyi. A da Alla, Alla xu ke me a xona da boni yonkin ke nta hoho mulla hoho da. A na hoho mulli me a da. Me haqqile langaru ke nan tanke na xawye ɲe yanke ni bononte ɲe na sigindi. Na di kilun koy me. Me an ga da wori yonki ŋa na haqqilen kamma kita, i ga yelli na sitini haqqilen ŋa tonŋun ta kendi, haqqile he. Ken bire يريدون أن يتحاكموا, muslimo ɲeni, i hayarni me tampinde a ti maxa daga doma, i hayarni o torun paga ti tawhid nu ku benu. Kaba ko ɲeni, ewa, o hay birene kafiraxu be di hilla kappe be di. Muslime men xa warni sigi, an ga tele bogu lampunto ŋa ba. Parce que Montalbo ku do domanu kun lampunto ɲi. I kitten tongono ku ɲa jibandi. Tuwano ku i kitten tongono ku Montalbo do ku domanu a jibandi. Taxutu xoro ku benu ho maxa. Gouvernement kebe ho maxa. I taxunten ŋa, i ga o terendini kafiraxu kebe noxondi, hilla kappe kebe noxondi. Timintaxu ke be noxon di. Yalon xawa gilli na ke ya xata ba. Yalon xawa gilli na ke komaxu wa xata ba. Ke komaxu be ga ni hilla kappen. Bono wana haro nan dunge. Wa hay komaxu ke be noxon di, hari nan dunge ke men hilla kappen. Jimen da sankunte hinanto hay komaxu ɲedi. O hay France komaxu ɲedi. Yille ni xanne lo kamma, o ni xannen xara pour que an ga na ya mulana ɲa tuwane, manni xanne ɲa xara na jamaane mara. Jamaane mara ye, jamaanen kite, jamaanen poho. A siro ye, a daga kane hoho, an ga na i ti nan na ke ɲa dabari, manna France ɲa xara. Komaxu xenpa. O ku ga taxunu ke wure. Ke ni hilla kappe ɲi, xa, an ga jimendi, i ga na ku teringa xadi, i wa gilli ti digamu kusi. Xawariji ɲeni ke, kuni jahilu ɲe, kuna kunda, kuna kundwa. Bon dagata. Jimendi, kotarinto, me gari, ma kotanu ku gari tongun tallan koyoy. Nan toga ke be ra ga na dinay, ke ni lemina misaxu ɲi. Nan toga ke be ra ga na dinay, a ga ɲi ke yi, a ɲi mesi ke ya, manni i ga ɲi soron barakana, manni i ga ɲi soron coxondini, na gide li giji men kamma, i ga ra nta har du pitixi pataxana. Ken na simmana nanti maxa daga montalibe banŋe yani, maxa ke ɲani, maxa ke. على كل حال، يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به. I xa Alla di wara kun na kun gaja. Alla xa di wara na kun xenpirandangano, na kun ɲa gaja bakano, na kun ɲa garandi, na kun ɲa garen koy. ويريد الشيطان، Setane ga kebe mulla, أن يضلهم ضلالا بعيدا. Ni latondi latoyen xenpa ɲa koy. Ni latondi baka dina ke yi latonden xenpa. Gesimen do kudo dina naxa lenki. Awa milliard kilomètre ya baka. Setane kati ken da dabari. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله. An ga ni xiri nanti xari, o na ɲa silamini, o na ɲa musilimoy. Xaro na Alla ga da kebe yanqandi, o nan kiti ti ke ɲa, a do faren ga da kite ke dabari moxo be, رأيت المنافقين, an na silamin nafiqini ku wori, silamin dumpillanu. Ebe, an ga tu dumpilla an ga na bugu kaho ke di lenki, kutten ta toxo. يصدون عنك صدودا. I ga i kun ɲa ngilli na kafirun dema. Kun laïcité, kun, o na laïcité ɲa di, o na chrétien ŋa yere, wa hoynu ŋa yere, hoynu ŋa yere. O na sariya sigindini kammo. O na sariya sigindini kammo. Ewa, ku kutuɲana kammo, ku kutuɲana kammo. Anti no go sariya ndo silamaxu ɲa kolentena me. Anti no go sariya awriya nanti i na lo silamaxu ni. Non, non, non. Sariya ŋurni kamma, Alla ɲi ɲeke aya honi. Aya honi ɲeke aya sariya na kamma. A da Qur'ana, kitabi legeren ni Qur'ana ke a da ke ɲa riti. I be ga dungene, an dungene ke ɲa, i be ga nta dungene, be an baka Alla ɲi ke awure. Ken patana sere ho, ken na soro, bo ni sariya ke na duna, hadamaren padamaren ma o ke me a doro. Alla nta a walla sere ga sangana ti Alla ga da hibenu dabari. A da ken xali ha soro ay. Kun curo Alla to baka dina kelen, kun curo Alla to baka Alla xaranŋundi moxo ke, ken ɲi nci wo ga ma keno kuy. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم. A ga na ɲi i ga kundu ɲi, manni bone ga ni kita. Wa hay ke bone be su noxondi. Ke bone be su musulmon payidi. I hay ke halla toxe be su di. I hay ke kiri karantaxu be su di. I hay ke xonno sugaxu be su di. Manni ke ga ni kita. ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. No ma o ku, ewa, an ga na hayba no ku da gemme ɲa xanu, o xomi an ɲimme a xenŋa yi. Ewa, o ku, kiyani. An ga na, i hay sere benu hay tini ma kena dabari nti musilmu ku yimme a sikki nanti kuni jahilu ɲa yi, salafunu ma ɲi kundu, malafunu ma ɲi kundu, a ro kundu, a bogu kundu. Ewa, golle ŋa na kiɲe, tonŋu ŋa na xure birabe. No, an ga, xomi tonŋu ma xure hina. Xa tonŋu ŋa na xure, i ga ri diga ŋu kupenu go ke ɲa hay nanti, no, xomi an ga da wari o ku, o ɲa mulla na denge ti hikma ɲa, an ga na hikeri ti soro ku kamma kundu, soro ku i ma xara i nta Alla tu, an ga na ti sariyan nan cigi kundu, sere benu nta Alla yimme tu. Ewa, fate ɲa ɲaana, gajaŋe ɲa ɲaana, hore ɲa njoxini, ewa, ma kiɲe ke ŋa, a ro kundu, a bogu kundu. Ya axi, hore ɲa njoxi ta hana ŋa. An na simana ke sariya sikke hore ɲa ma joxi. Be a denge, a lemina misin denge. A lemina misin denge. Ken bire, O da gemme ɲa xanu ta, أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم. Alla na ku, Alla wa tu kebe ga kuncondo moŋa xa, a wara, فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. Wa na digan xemperan kiɲaŋunten koni da. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم. A ga ɲi i ga na du toro ke moxo ga di kita. جاءوك فاستغفروا الله, i ga sagene katti Alla, واستغفر لهم الرسول, faren na xafari gesu muri, لوجدوا الله توابا رحيما. فلا وربك لا يؤمنون. Alla hay, kunene لا يؤمنون. I nta ɲaana mu'minu yi, حتى يحكموك فيما شجر بينهم. Mina ɲa debi gumen ŋa, mina ɲa ka gumen ŋa, mina ɲa jaman gumen ŋa. I ga ma ke ɲa dabari, i nta ɲaana mu'minu, a ya ga ni da mu'minaxun duro ken bugudi, da silamaxun duro ken bugudi. فيما شجر بينهم, hibe ga na seri naxa. ثم لا يجدوا في أنفسهم, sage kebe an ga na kiti tey, i na maxa kitandi giji munde lixiye, an ga kiti ti kebe, ويسلموا تسليما, i na du su toxa maxa du toxoyen xempa. Ken bire, Alla ga da ke hiro soro benu kitten da ya hay, i ga tini da musilimo, كنتم خير أمة أخرجت للناس. Bogu yimme ɲaana seren curi hiyo goy. Xa musilimon xa Alla da kun xa duran bagandi, na kun xari yimme, i na soro kuwa korosi, i na soro kuwa sirondi. تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Ken bire, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Na soron ŋara golli siren ŋa, ni kaba golli buren ŋa. O simme ndo orni sigi ken duran kamma. Boni, oran taxa tokkini da batten ŋa. Hinu moxonun da, inshallah. O na ri sigi gella ga na ɲi o ga simmana الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. A ɲaana mimbarnu ɲa kamma. A ɲaana ti conférence nu ɲeyi. A wure hati nanti kumpati hoyi. Xa ken xoni do الأمر بالمعروف do نهي عن المنكر. I nta me da killey a woxo kammun do ɲiɲe. I do simmandinde ɲaana me yi. Xutubanu ku kamma. Xa kabanden do ɲamarinde. Mendi ke lanta ɲaana kundu. Ken do ke kundu a moxo yimme yi ba. Ken bire Alla ga na duŋa orni sigi ken ɲa kamma, ke hi noxondi. Ken di o da tu nanti silamaxun do sariya nta me da killey. Sariya ni ɲiɲe ke o ho ga he o ga ma dabari. O yimmenu, o ga ma o yimmenu dabari. Ken cusu a da liŋu loyi, a ga na liŋo da, o na ɲiɲe ke kama, o na batu, o na wara da batten ŋa. A ga ma liŋo da, o na wara. Yo xa ɲiɲe ke ngen xoni, a ya honi. Wuro ke do kiye ke a ya honi. Ji hanke, kusu a ya ho ga ni kusuyi. O hay gollini ti kuwayi. Ken bire, soro ku, sere ho hati sere, sere be ga na ti, i na Alla ɲaani debi gume, i na Alla ɲaani jaman gume, i na Alla ɲaani ka gume. Alla da hinun xali hey. Tonŋun na ya maxa. I be ga na ti ken ɲa nta ɲaana, tonŋun nta ɲa maxa. A ɲa n bugu killen di. A nan xawa a ɲa nan gaje. A ɲa nan bugunu. Yo xa, silaminu ɲimme gari sigi n ga na muku, ewa, dina ɲimme ri fitina ɲa kani kutu. O ga tina ɲa moxo be yi, o nta ɲaana kundu, hore maxa joxi, a maxa ɲa kundu, a maxa ɲa kundu. O ga da ko, a ma de mu sikki, a ma de mu sikki kundo ku ga mullancigi moxo kebe. Boni, o hay noxo kebe, o hay moxo kebe, o hay soro kubenu kittendi, O ku wa ti nanti kunta ke lemine misi ŋalla kundu. Kunta hi ke lemine misi ŋalla, mi ga na sobe ɲa woro yaxen di. Mi ga na wori nanti ke dinan xoto ku maxa o yonkinu kuyi. I ga do yonkinu kuyi na kun ŋutu. Xa o ga toni silaminu ɲa yi, ma o ga toni muslimu ɲa yi, o birene ti silamaxu ɲa yi. Boni, golle nta dampinta golley. An ga tanni hibe, an ga nta birene ti kenŋa. Nta tanteli moxo be a ko Alla da. Boni, an ga tanni tege ɲa, an ke nta tagan golley. Ba, an na men dabarini. An tanni garanke ɲa, an ke lanta garankaxu da. Masala, an tanni, maxa an tanni garanke ɲa, an ta garankan golle dabarini. Bon, sasa, an na meni dabarini. An ke nga ke ya tu, an ga nta ke tu, an na men dabarini. Manna heyi, manna xenu, manna golle ke daga na kundoy. Ken bire an ga tani musilime ɲa, an ta musilime golle dabari, an ta birene musilimaxu di. An na men dabari. An xenne ya, boni, an ga telle ho wutu ho ho di, an ga telle ho wutu kerjaxu ndi, an ga telle ho wutu yahudiyaxu ndi, an ga telle ho wutu budisaxu ndi, an ga telle ho wutu garanton dinan di, jambanton dinan di, maxancendanun dinan di, hasidinun dinan di. An ga ke su wutu sara bane ke. An ga ma bire ta an ga ti kebe nan, wajibi ɲa na an na ke dabarini. Nci mendi ken xa na bara ɲa yi, o yaxe ŋa yi, karancu yi. Musilimo nga birene sara bane, an na wori, an ti noxo soro 10 yani. Sara bane, an ti noxo soro 10 yani. Kaba ko xore ɲani. Ken bire وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. O warni sigi démocratie kamma tariye. Tariye, warni sigi démocratie ɲa kamma. Na koyi nanti o ni lemina miso ɲa harsa, o nta digame hamu. Ken bire o na do hike batten ŋa, inshallah.